Ila haluu isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq 2,0 aallarteqaaq. Aallakaatitsinermi pulaartoq ilisaritiutigalugu aliikkusersoqatigiinneq. Aallakaatitsinermi nipilersortoqartassaaq pisarnertullu aallakaatitsinerup ingerlanerani saniatigut SMS-ikkut peqataatitsinerit ingerlatissavagut. 1717-imut SMS-ernikkut peqataanermi eqquassat assigiinngitsut pissanganarluinnartut eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqu 1 allassavat. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaa ingerlareerpat makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aallakaatitsinerup pingajorarterutaata aappaani aqqu 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaani kingullermi aqqu 3 assinganik aamma ingerlatissavarput. Taakkunani makitaasut pingasut akornanni aallakaatitsinerup naalernerani aqqusaartoq ikioqatigalugu makitsisoqassaaq. Eqqaamallugu Tusass kontuit immernissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 15 kroneqarpoq, tamatigut 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittassapput. Arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Aqqusaaq 2,0 aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Unnummut aallakaatitsinermi aqqusaartussarput tamaanga piareerluinnarluni takkutereerpoq, neriuppugullu ilissi isiginnaartusi inissilluarsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut aqqusaartorput annerusumik pisarnertut sammilaartussaavarput, ilissili inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu aasiit inuulluaqqusillusilu apeqquteqarsinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni nipilersortuniingaasiit aliikkusersorneqarumaarpugut. Aallakaatitsineq naammassileriarpat aqqusaartorput, igeriuttakkanik taakkuninnga pinnguartilaarumaarparput, 1717-imullu SMS-ertuni makitaasoq attavigilaarsinnarlugu pinnanniartilaarumaarlutigu aamma. Ataguli taakkua SMS-ernermi unnuk manna suut pinnanneqarsinnaanersut takoqqaalaariartigit. Wow, tassa taakkuupput aasiit 1717-imut aqqu 1 SMS-imi ammarluinnareerpoq, SMS-ikaalluarniarisi. Unnuk manna nipilersortussat Kalattuuni appilaarnissaminnut piareerluinnartut oqaatigisinnaavara, qilanaartorpassuit akornanni qilanaaqataavunga. Taamaattumik siulliullugu valsimik appilaartussaapput, atussavaallu Usuputania Vals. Ilagukkorsi, valsimik qujanarujussuaq, nipilersortut qutsavigaagut. Unnummut aallakaatitsinitsinni soorunami appeqqikutsuulaarumaarput. Unnummulli aqqusaartutsinnut saaginnariarutta tamassi tikilluaqqusiuk Innaarsummiooq Jonas Christensen. Goddag. Tamassa ingeriarputit. Qujanaq. Jonas, tamassa Nuummut tikilluarit. Qujanaq. Aqqutaa avannaaniit qanoq ippa? Aqqutaa alianaattoq aqqutigaarput. Ila pujulaaraluarpoq. Una aamma Kangerlussuaq aqqusaalaarsimagit. Aqqusaalaarpoq. Hej. Aqqusaaqattaarluta maanga apuuppugut, aqqusaaq aallartippoq. Ilissi Jonassimut inuulluaqquserusukkussi, apeqquteqarusukkussiluunniit Facebookimi quppernerput pisarnertut aasiit tassa piareeqqavoq. Taakku aallakaatitsinitsinni unnuk manna sammikutsoorumaarpagut. Jonassi, assit assigiinngitsunik aamma takutisassaqarpugut, assiuterpassuaqartutut paasivara, videollumi aamma. Tamakkersinnaanngilagut ila tupinnassusii, alutornassusiilu assiutitit Facebookimiit nuannersorsuit. Ilaili pissanganarnerit sammilaartussaavagut. Siullermilli oqaatigilaassavara tassa juunip ulluisa 27-ani, 1981-imi inunngorsimavutit. Upernavimmiuuvutit, qanoq sivisutigisumik Upernavimmiuuit? Eqqaamanngilara immaqa naalinngilarsigama. Immaqa sapaatip akunnera Upernavimeerarluta Innaarsunni angerlartinneqarnikuuvunga, angerlaanneqarsimavunga taamatut. Tassa taamaattumik ilisaritikkakkit oqarpunga Innaarsummiooq. Suu. Immaqa aallarniutigalugu asserpassuit piniarnermut pinngortitamullu tunngasut tikinnginnerani tikeqqaalaarutsigit illit kinaana Jonas Christensen. Meeraallutit assiutigaatsigit, tassa nassiunnikuugatta una mikisunnguusutit, eqqaamaviuk? Naamik, eqqaamanngilara taamanikkut. Sumiuna, immaqa Innaarsunni aat? Ilimanaq. Suu. Suli nangeqarlutit aajuna. Sutortinnerpaatsit, immaqa tikitulaartutit. Ilimanaq. Taava allinerulaaravit, anaanat ataatat aleqallu peqatigalugit aamma asseqarpusi. Tassaniippoq allaanngimmat juullilersoq, ila juullikkunni. Suu, immaqa 23. december. Aa, juulliaq aqaguttoq. Takuat, uani assimi takuneqarsinnaavoq illit nukarlersaagavit aamma nasaqarputit. Anaanat ataatallu aajuku aamma assimi ila pukikkuusunukua taakkua? Ataataga Innaarsunninngaanneerpoq Christensen, Anders Christensen. Anaanaga Sønderminngaanniit Agathe Carlsen. Taava Tunussinniippoq Aleqqat. Aleqqa. Kinaana? Anna Christensen. Tassa juullernissaanut piareerluinnarlutit immaqa assilisissemavusi. Tassa uani 23-ani eqqaamavara. Juullilernera taamatut ilissi qanoq persuarsiutigitigisarpisiuk? Persuarsiutigisarpoq juullernera. Juullilertarnera aamma kapallaap nalaani taartuinnaasarnera nalaani soorlu qaammaqqititut atortaratsigit taama. Soorlu immaqa ullukinneq. December 21 qaangiuteeraangat ilaa aamma persuarsiutigisarparput kalaalerpassuit. Suu. Ullut qaammariartoqqilersut. Alliartorputit, peroriartorputit, angusinnaanngoramilu piniartorsuanngorluni. Aa, nukappiarannguaq serfarmik pernarsimasoq. Sumiuna? Innaarsuit kujataatungaani nunakimi. Aamma eqqaamavara taamani pernarama. Immaqa piniakkanik pisarasiulleq. Piniakkatuumik taallugu. Tassa ulloq immaqa pingaarutilerujussuaq. Suu, taamanikkut. Assip tunuani takuneqarsinnaavoq tupertusi. Aasaanerani tassa nalinginnaasimassaaq ilissinnut taamatut peroriartorninni kangerlummut immaqa sinerissami piniartarneq imaluunniit qanoq? Qaleralinniarneq taamanikkut ingerlannikigatsigit imaluunniit taavani aallartisarneqarnerata nalaani qaleralinniarneq taamanikkut tuperiartortarpugut soraarummeeraagatta. Aappilit eqqaani pinngikkaangatta Innaarsuit kujataani naajaat eqqaani tuperluta aalisarluta. Aasaanerani. Suu. Sivisuumik. Weekendinnaanngitsoq aamma. Suu, aasaq tamaat oqaannaraanni. Taava tassa pilillusilu. Imannak pilisanngilagut kisianni qaleralinniarneq taanna aningaasarsiorneq qaleralinniarlugu. Aa. Suli atuuppa tamanna? Maannakkut tupertarnerit suu ingerlapput kisianni taamanikkituujunngilaq. Aamma ukua angallat sukkatsinnaammata. Taakku aallaavigunarput. Taamanikkut pujortuleeraqaratta, ataatama pujortuleeraqarami napparatilik siulliarsinnguaq. Tun, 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 suu, tun, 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 tun. Motorit 22 eqqaamavakka. Puiaasaateqartuuguma tung, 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 suu, tung, tung. Pilussaaginnaruk, tung, tung, tung. Illit aamma perornerulaaravit nammineerlutit qitorngajoqqutit. Tassa assiutigaavit aajukkua ilatit, meeqqasi arnaallu. Taava aakanna nukarlersarivaat qitornarsi. Ernutarsi. Ernutarsi utoqqatserpunga. Kikkuuppat, qanoq ateqarpat? Pilunnguaq, Guuti, Sikkerninnguaq, Stina, Sialorta, Marianne. Kullorsuarmiuuvutit. Angunnguaq. Angunnguarlu. Suu. Taava ukua ilatit sumiippat? Kullorsuarmiipput, paniga Sisimiuniippoq, Ernera Innaarsen. Siaruatilaarnikuupput. Suu. Taava aamma paasivara qeqartoorsimasusi. Qanga qeqartoorsimanerpusi kisianni aamma una asseq alutornartorujussuuvoq. Ivikkat iluarunaraluaqisut kisianni aamma pitsaanerulersinnaagunanngilaq nannup amiani innangavilerluni. Susoqartoruna uani sumiluuna? Kullorsuarmi Ernera qeqarmat assiliisoq. Takuneqarsinnaavoq arnartaa aamma tassa kalaallisoorlutik pisut persuarsiortoqarpoq. Persuarsioraangassi taamatut nalinginnaava, taamatut nannup amiani taama kusanartigisarneq? Uani aatsaat misilinnikuuara Ernera qeqarmat. Natersuuliarinikigaluarakkit silami nerisassat eqqaani kisianni tulluarpiannginnami tummarlugit alleqitaralugit. Taava nunami ileriaannarnikigakkit. Taava assilitittarpit tuupajaaq atorneqarpoq taamanikkut. Ja, torrak kusanaramillu. Piniartarnerit, aalisartarnerit kingusinnerulaamik iserfigisussaavoq. Ukua nannut kusanarpallaaqimmat ima aperipallalaarsinnaavunga, qassinik nannunnikuuit? Os taasinnaanngilakka. Ikattorujuit. Ajunngilluinnarpoq. Qulequttap eqqartugassat tulliani ingerlaqqinnginnitsinni eqqaalaartariaqarpara 17.17 aqqut 1 tassa unimmat piffissaq ingerlapallappoq, taamaattumik maanna aqqut 2 aallartippoq. Peqataalluakutsoorniarisi, tassami aallakaatitsinerup naalernerani 17.17 SMS-ersimasuni. Tassa aqqut 1, 2, 3-mut. SMS-ersimasuni makitaasoq ataaseq eqqugassanik pinnatassanik pingaarnernut ingerlaqqittarmat. Suut pinnanneqarsinnaanersut atagu takoqqilaariartigit. Ila, ila, kinamit unnuk manna pinnattuussava, SMS-erluarisi, tassa 17.17-imut SMS-erluakutsoorisi. Aqqut 2 ingerlaterujoorparput maannakkut. Eqqaalaassavaralu aallakaatitsinerni aqqut 1, 2, 3-mut makitaasimasut tamarmik fladskærmimik soundbarimillu eqquinissaminnut pinnannissaminnullu periarfissaqarmata. Uani assimi takusinnaavarsi fjernsynerujussuaq, tassa fladskærmi smart TV 85 tommereq. Taassumani atinnguaniippoq aamma soundbareq, tassa højttalereq, Sonosimmeersoq. Taakkua marluk decembarip ulluisa 13-ianni naggammik aqqusaaq aallakaatikkutsigu pinnatassaapput, imaassinnaasoq illit, illerpiaq aap massakkut isiginnaartutit pinnakkutit SMS-eqataalluakutsoorina. Jonas, ingerlaqqeriarutta ilisimaneqartorujussuusutut paasivara. Siornatigut imatut ilisimavallaanngilakkit, unnuk manna aggersarninni ilikkariartulerpakkit. Paasinarsivorlu aamma inuppassuit nuannaartoralutillu nalunngilluareeraatsit. Tupigusuutiginngilara marsilaaleriarama. Tassami ila nunatsinni immaqa kulturitsinnut pingaarutillit aamma illit suli ingerlatarivatit, asseq una siulleq takusassarput qajartortutit assiutigaarput. Asseq kusanarluinnartoq taavalu ilumut qajaq. Meeraagavit qajaq atugaalluarsimaqisoq eqqaamavat. Ullumikkut qanoq ippa taavani? Maannakkut atugaanera annikitsuaranngunnikuuvoq atugaajunnaarpajaasalluni immaqa. Piniarnermut tunngatillugu. Kisianni soorlu timersuutitut ulluinnarni qajartorneq taanna uteriartoqqinnera malunnarpoq takussaalerpoq kisianni piniarnertaa taanna nungupajaarpoq immaqa taama oqaraangat. Tassa takorloorneqarsinnaavoq tusartarparpullu. Angallatit aquuteralaat piuallaanngikkallarmata suli qajaannarmik angalagallaratta immaqa piniakkat aamma qaninnerusuusarsimasut immaqa aamma motorini paanik ajoqusersorneqarnerunngikkallarmata. Tamanna illit ilumoorsoraajuk? Meeraanit nalaani qilalukkat eqqarsaatigalugit avannamukaasarput apriili maj. Imaluunniit maj juni taakku arlaat. Taava kuimukaasarput oktober november. Taava aasaanerani qilalukkat takutsaanngillat. Kisianni maannakkut ukiut kaajallallugu peqartuaannavagut. Taava uani qaannami piniarneq eqqarsaatigalugu, pisassiissut taakkua annikillineranni soorlu umiatsiamik piniarneq soorlu anneriinnertupajaaq isikkulik taanna eqqunneqarnikuuvoq. Iluutinnartoq kulturi atorlugu piniarneq qajaq sukkasoorujussuarmik appartinneqarluni. Arlaatigut uterteqqinneqarsinnaasoraajuk? Uterteqqinneqarsinnaasutut takorloorsinnaagaluarpara ukua qilalukkat pisassat, pisassaasartut annertuumik annertuneratigut. Taava qimussereersuarmik qilalugarniarneq taanna upernaap eqqaani nunguinnikuuvoq oqaraanni taamani. Uanga ukiumininnguit matuma siorna taagutit qilalugarniartarnikuuvugut qajaannarmik. Qajaq atorlugu. Massakkut immaqa nalinginnaanerup isaasalerlugu, Avanersuarmi immaqa ilaa. Suu. Qaanaap eqqaanilu. Piniarneq sammilaassavarput suli, ukiukkummi sikukkut nunakkullumi aamma kisianni tassa qimusserlutit piniartarputit. Qimmeqarputit. Aajukua qimmerpaaluit, qamutit qimmillu. Qimusserluni piniartarneq nunami sikusartumiilluni pinngitsoorneqarsinnaagunanngillat. Suu. Una assi takusarput. Uanga takuinnarlugu paatsiveerutipajaarpunga qimussertartuunnginnama. Makkua aqqusaarsinnaatillugit naluaraluunniit qanoq oqaasertalissanersoq, susoqartoruna? Avataani, avannaani, taava angalagaangatta maniilaasartorujuuvoq avataa aalaneqarpiit. Taava siki ingusut, qerinerit, tamakkua aqqutigisartorujuuvugut. Soorlu qamutaajartitersinnaavoq uani aamma takusinnaavara qamutimik napuusi ilaanni napisimasoq. Aqqusaanngitsaapput, taava aamma piniarnermi ilaapput. Aqqutit atoruminaatsut. Anigorneqarsinnaajuartarpullu. Suu. Amerlanertigut. Taava taamatut angalasartillutit piniartuugavit qimusseq qajarlu sakkugalugit piniartartuuvutit. Taamaakkaluartoq allaqqunneqarsinnaanngilaq aamma angallammik, soorlu una assi tullia takusassarput imaatigut qilalugarniarnerit nuannertarsimassaqaat. Pisarisartakkatit pisat assigiinngitsut imaani nunamilu arlaqaalupput. Qilalukkat uani takoriartigit kisianni aamma aajuna ernerit pilissuuvoq. Puisit immaqa kisissaanngingajapput. Taamatut piniartilluni tassami qanoq peqartigisarpit? Tamaviisa illit ilaquttatillu kisissi pisarpisigit? Immaqa taamani pisaqaraangama annerpaaq allat pisarpaat. Taava annikinneq uanga pillutik. Aamma qernertuumik ilioraasarsuunnginnatta. Taava pisaqarluartarsimariaraangama taava tunniutsuineq annertoorujussuarmik ingerlattarakku. Qaqutigeertuugut pisitsissillugu soorlu. Nammineq pisiugassat taakkua qaqutigeertut aningaasanik taarsiisinnaasarpakka soorlu pisitsillugu. Kisianni annertuneq tunniuttarpara. ilaqutariinnissinni taanna immaqa nunaqarfissinni peroriartorninni taanna pigilersimasoriviuk imaluunniit nammineq Meeraanami nalaani tunniutsuineq taanna innappaamik ingerlanneqartarpoq. Aamma taavaniilerama pisaqarluartalerama tunniussuunnginnami soorlu. Uani qilalik taakku takititak tassaana ersat, taakkua ilaat ataaseq aamma nunaqqatimik taamani pivaat. Tunniuppara tamaat piniarteqanngitsut pitsuaat taava ikkuarlu. Soorlu. Aamma nannillara aamma taamaalilluni nikivara. Tikikkami nunaqqatinik tunniutiinnarlugu. Nannuttaat eqqaariarakku videomik pissanganarluinnartumik takutitassaqarpugut. Appilaassavarput isiginnaajutigalugu tassa Ningartoq. Susoqartoruna uani? Nanninniartillunga nanninni immami nakkaqqasut taakkua naalagaq atallugu, nuannarinnginnakku soorpinerpa nani uummasoq naalikkamik kapitsillugu. Ningartarpakka soorlu nannik ilaa aamma kivisaramik. Taava uani eqqaanniikkatta nammineerluni qaqisinnaanngilaq eqqaanniikkatta. Taava ningaqqaarpara annaannginnissaa eqqarsaatigalugu. Uani ikeqarpoq una naneq. Qimaannarani aallaanerluttoorlugu. Skimmi ajortumik nakkarnikuugama. Kisianni taassuma siuliani kisimiillunga ningartarnikuuakka ikeqanngitsut. Kivisinnginnissaa, annaannginnissaa eqqarsaatigalugu. Sooruna qaqisinnaanngitsoq nammineq? Tassa ersigivaatigut. Aamma annanniarpigivaa imaq. Taamaattumik pinngikkaangama ililissanut, maniillanut, skinnit ajortunut qimaasarami. Okay, paasinarsiortakuat. Pissanganarsimassaqaaq taamatut aajuna amulertupajuat, aali nannut malugisarsimassavatit qanoq pissaaneqartigineq nukittutiginerilu. Nakuvarutsuupnin. Tupinnartumik, tassami tupigisanni nukarissaanni misigisaqarfigisarnikuuakka, siki naqiinnarlugu putusarpai itsusoorujuk. Taavali imaattumik, aaveq aamma angallavimmi alliminiit pisaralugu amusimagaat takunikuuara taanna. Aaveq. Tassa. Oqimaatsorujuugami ila nukeqartorujuulluni taamaattallu nannip ajugaappigalugu. Aaqquna aamma takusaqarumaarpugut kisianni uani nanumiikkallassaagut. Nanu alla, ulloq alla. Kisianni ningartarsimavat. Tassa takuneqarsinnaavaa allunaasannguaq, tassa kivinnginnerussammat, tassa qimaaniartarsimapput inunnut ersillutik. Suu. Aali ersigisarigut. Kisianni aamma ajornartorpimmini soorlu saassusseriataarsinnaapput. Ajornartorpiaq misinnginik taava taanna piniartoq saassullugu. Taanna takornartaanngilaq. Taava uuma assip tullia. Ila, ila. Immaqa uani isumaqarnarsinnaavoq unnuaannarsuarmiusoq. Kisianni tassa avannaamiuuvutit, avannaani ukiut kaperlattarpoq. Ullukkut kaperlammat taarami soorunami. Nannut sisamat aat. Tulleriissinnarlugit. Corona nalaani, sapaatip akunnerani iluani tallimaraarama taakku ilaat. Taamanikkut immaqa oqarami corona qununarallarmat ila. Tusaamanerlutaagallarmat inuit katerutinnginnissaat pineqartarallarmat taava nannut amii ukua suliarinagu umiatsiamik iliinnartarakkit. Umiatsiaq iskeqaavani ukiukkut. Taava apuukkitit. Piniartuugavit tassa qilalukkat takulaareerpagut, nannut aatsaat takoreerpagut. Aalisakkat allat takulaassavagut. Uani aalisagaannaanngillat, naluaraluunniit aalisagaasimanersut puisitai ilanngullugit. Uku uumasunnguit aalisakkat imaluunniit qaleralik puisilu. Qaleralilluunniit anginerungajappoq. Puisinuku piaqqat, ima qanoq aataavaqqanukua? Naamik, uagut taavani puisaanermut taasarpugut natsi. Taava ukua Kullorsuup kangiani qalerallit. Taava qaleralik angisoorujussuarmik tappavani kangiani. Angisagut. Taava nuannarilerlunga assilinikigakkit. Tassa natseq qaleralillu, qaleralerujussuaq taamaassimassaaq. Assaa, qassit kilo immaqa? Måske. Tupinnarpoq. Taamaasilluta aamma aatsaannguaq aarrut eqqaariaratsigit Aarrup niaqqui aajuku sisamat. Nannup pisaa imaani illit? Uanga pisavunga angalalluta, angalaqatigullu. Taava tassa neqai tamarmik isumagereerlutik aak niaqqui. Tassami soorunami isumagineqartarput. Upernaaq sinaavani umiatsiamik angalalluta avinnummi pisavunga. Ilumut pisaqartarsimanitit assut alutornarpoq, nalunngilara asserparpassuarnik peqaraluartutit. Eqqartugassavut ingerlateqqilaaginnassavagut. Isiginnaartusi ilissi Jonassimut inuulluaqquserusukkussi, apeqquteqarusukkussiluunniit tassa Facebookimi quppernerput taamatut aasiit piareeqqavoq, aajuna allaqqavoq. Taakkua nipilersortoqareerpat sammilaarumaarpagut tassa inuulluaqqussutisi apeqqutisilu. 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 allallugu tassa massakkut ingerlavoq, suli ingerlarujoorpoq. Periarfissaq atorluakuttoorisiuk makitaariaannaavutit. Maanna nipilersortut appeqqilaassapput, tamatumuuna Tupaarnaq Ingemann Mathiassen erinarsortoralugu atussavaat, Nalunngilat tammassasunga. Unnuttoq aasarissuaa, kiinaq nuannersoq naapippara, kissappoq qannaq qallimmat ilumut. Assaat kisaata tiguara, eqikkakku taava paasivara, kassuttoq qannaq uummata tamarluni. Assaat kisaata tiguara, eqikkakku taava paasivara, kassuttoq qannaq uummata tamarluni. Nalunngilat tammassasunga, qimakkumma maannakkut unnullu taarsitinnagu tusaruk. Soormi aamma qimassugut, aatsaammi tassa naapippugut, sakimminarsereersutit nalunngilat. Assaat kisaata tigujuk, eqikkumma taava paasissavat, kassuttoq qannaq uummatiga tamarluni. Nalunngilat tammassasunga, qimakkumma maannakkut unnullu taarsitinnagu tusaruk. Soormi aamma qimassugut, aatsaammi tassa naapippugut, sakimminarsereersutit nalunngilat. Soormi aamma qimassugut, aatsaammi tassa naapippugut, sakimminarsereersutit nalunngilat. Tupaarnaq Kilinni Nukannguarlu tassa nipilersortugut qutsavigaagut. Aallakaatitut naammasseriarpat nipilersortut appeqqilaarumaarput. Jonas, Tassa maanna ilinnut apeqqutit inuulluaqqussutillu sammilaartussanngorpugut Facebookitsinnut malinnaasut. Allassimasut takusinnaavara taakkualu aamma immaqa assiutippituulli amerlatigingajapput taamaattumik tamakkernavianngilagut taamaakkaluartoq nuannersorpassuartaqarmata aallartilaaginnariarutta. Pisaqartangaaravit tuaalittavit ilaata tuaajaranngua maani Danmarkimi assiliararput. Malinnaaffigalutit nuannertaqaatit ilaquttatit Danmarkimiit inussiarnersumik Jenny Hansen. Takuat. Ernutannguana Niklasip nuannaartorisaa, immaqa ernutannguama Niklasip nuannaartorisaa. Qujanarlu sisamanik ukioqalermat filmiliorlutit pilluaqqunikuugakku nuannaartorujuppat. Ajunnginnerpaamik tamanik kissaappakkit inussiarnersumik Salumina Mølgaard Broberg. Takuat aamma illit pilluaqqussutinik nassussisarsimavutit aat. Suu, arlaleriarpoq saaffiginnittoqaraangat. Sanasorpunga. Una apeqqut aperisoqarpoq Kujataarmioq Saamu, aqqusaarnikuuvoq aammaanga. Qimmeqarniaraanni sukkaniutinik kiisalu piniutinik isaasalerlugu perorsaanermi sutigut allaassuteqarpa? Kujataamioq aperivoq: Nipi aalajangersimasoq ungaluuserlugu Turbo qanoq ilikkartarpaat? Inussiarnersumik Samuel Simonsen. Taanna nakkataatungaani immaqa nassuiaatitsertaa. Ila. Tutsaangatsigit. Saamu, qujanarsuaq apeqqummut ersarissumut, akissutissaa sammisassat tullinnguuttuni ila, malinnaalluaannarisi. Ila. Taamaalilluni allattoqarsimavoq nuannerluinnartumik. Jonas, 2020-mi ullut makkua qilaluaavusi, ullormi ataatsimi arfinileraarassi qilaluaq ataaseq nunaqqatigiinnut piniartoqanngitsunut tunniupparsi. Qanoq misigisimanartarpa annertuunik tunisaqartarluni, tunniussaqartarluni nunaqqatigiinnut? Inussiarnersumik Arnaaraq Simigaq. Una misigiuaannartarakku soorlu piniakkat angisuut eqqarsaatigalugit tunniussaqaraangama annertuumik arlaatigut uani utertarnera taanna uppeqaqqinnaartigiga qangali. Pisaqarama, pisama anginerpaaq soorlu tunniukkukku nunaqqatinnut, nalunngisannut, utoqqarnut. Taava ingerlaannaq uani utertartutut taanna upperigikku. Taava nuannertumik misigisaqartuaannartarpugut tunniuteqarsimagaangat. Taasi. Allattut ilaat aamma aana. Uuttumik pernaqqaarnerit eqqaamaviuk qassinik ukioqarnerlutit? Jonas, siunissamut ajunnginnermik kissaappakkit, sukkaniuttarnerni nuannaartorisarpakkit, suli taama ingerlalluaannarit ajunngikkina. Inussiarnersumik Nikolaj Kasorla Krim. Uuttumik pernaqqaarnerit eqqaamaviunngooq qassinik ukioq? Eqqaamavara kisianni qassinik ukioqarnerlunga eqqaamanngilara. Taamanikkut ataataga ilagivara pallittueqatigalugu. Taava eqqarsaannaraluarnikuuvunga tiguinnariaaseq. Taava ataataga oqarfigaluarnikuuara tiguinnarumallugu taanna puisi. Soorunami tiguinnanngitsaanngimmat aallaallugu. Una aamma ilanngukkusussinnaavara. Angut ataqqisarialik. Piniakkat pisanni nunaqqatiminut agguarlugit, immaqaluunniit piniakkat pisani nunaqqatiminut agguarlugit, nunaqqatini nerisillugit immikkoortitsinani tunniussisoq. Minnerunngitsumillu qimmit tungaasigut maligassiuisoq inuttullu naapikkuminartoq. Annikikkaluamilluunniit inuppassuit takusinnaasaannik paasitserusuttarpoq. Tamakkorpassuit ataqqinaatissarai maligassiuisuugami. Inussiarnersumik Rasmina Jensen Villadsen. Takkuat. Qanoruna tunniussillutit imaani ingerlatitseqqeerusuttartutit ilisimasannut? Takissutsinik soorlu peqarusuttarpugut ilisimasanik, taava apeqquteqartaqaraangat nitsuiaallugu imaluunniit angallavimmi ilagisaqaraangama nitsuiaasillunga. Taakku ingerlateqqinniartarpakka taamaalillunga. Tassa aamma angalasarputit. Assiutitit oqaluttuaralugit pisarputit. Nunatsinniinnaanngitsoq aamma angalanikuuvutit nunani allani ilaa? Naamik, nunani allaniinngilaq. Allaniinngilaq. Kisianni taamaakkaluartoq ingerlaqqittariaqalerpugut. Nalorsitsisarnermut killittussanngortoq Jonasi. Qujanarlu Facebookimi allattunut, qujanarsuaq peqataagassi. Amerlangaarmata taakkua kingusinnerusukkut sammineqarsinnaapput. Maanna nalorsitsisarnermi qulequtarisassarput tassaavoq oqaatsivut. Tassalu oqaatsit atorneqarnerpaat qanillattulaartussanngussavagut. Paasissutissannguamik issualaarlunga issualaassaanga tusarnaarluariarlutit ilissi isiginnaartusi. Jonas aamma illit tusarnaarlualaaginnarit. Apeqqutissannut, nalorsitsisarutissannut tunngassuteqarluarsinnaammat una paasissutissaq. Issuaaneq aallartippoq. Oqaasiliortut. Oqaasileriffimmiit, utoqqatserpunga. Oqaasileriffimmiit allaffissornikkut sullinneqartut kalaallit oqaasiisa ineriartornerannik malittarinnittussaanerat pissutigalugu oqaasileriffik allagaatinik katersuiveqarpoq. Allagaatit tamalaarpassuit kalaallisut oqaasertallit ilaatigut atuakkiat, atuagassiat, nittartakkakkullu oqaasertaannik imaqartumik. Oqaasileriffiup oqaatsit katersaatai 22 millioninit ikinnerunngillat sulilu amerliartortuassallutik. Taamalu oqaasilerinermut iluaqutaanerat pitsanngoriartuinnassalluni. Oqaatsillugu oqaaserlugooq atorneqarnerpaasimasoq tassaavoq aamma. Aanalu apeqqut, apeqqutigisassara. Oqaatsivut nagguinnut, uiguutinut, naanerinullu avinneqartarput. Oqaatsitsinni nagguik atorneqarnerpaaq sunaava? A, tamaq, makkua nagguiat, tamarmik, tamaasa, tamassi, ilaalu ilanngullugit. B, pi, makkua nagguiat, pivoq, pissuseq, piumasaq, ilaalu ilanngullugit. C, atua, makkua nagguiat, atuarpoq, atuarfik, atuagaq, ilaalu ilanngullugit. Immaqaluunniit D, aamma, makkua nagguiat, aammali, aammalu, aammagooq, ilaalu ilanngullugit. Tassa oqaatsivut nagguinnut, uiguutinut naanerinullu avinneqartarput, oqaatsini nagguik atorneqarnerpaaq sunaava? Tamaq, pi, atua, immaqaluunniit aamma. Eqqoriaaginnarsinnaavunga. Taannartaa nalilluinnarpara. Sorleq eqqoriassaviuk taava? Immaqa. D. D eqqoriarpat aamma. Eqqoriaanerinnaavoq. Eqqoriaanerinnaavoq ajunngilaq. D aamma makkua nagguiat aammali aammalu aammagooq. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ajoraluartumik eqqunngilaq, eqqortoq tassaavoq B, tassa pi. Makkua nagguiat pivoq, pissuseq, piumasaq ilaalu ilanngullugit. Eqqortoq B oqaaseriffiup katersaataasa 2 procentiisa nagguik taanna nagguigisimavaat. Imaallaat aamma paasilaarparput. Ajunngilluinnarpoq. Ingerlaqqittussanngorpugut, qulequtaq sammisassarput kingulleq tikinnikasaqaarput. Maanna oqaatigilaassavara 1717-imi SMS-erluni aqqut to unimmat, taamaasilluni kingulleq tassa aqqut tre aallartilluni. Hej, eqqaamallugu SMS-ernerit tamaasa 2 kronit Neriuffiit Kattuffianni katersuiniarnermut ingerlaqqittarmata. Taamaattumik peqataalluakutsoorisi, tapersersuilluarisi, katerseqataalluarisi, SMS-erluarisilu. Jonas Christensen, sammisassarput kingulleq. Pinngortitaq utoqqatserpunga pingaartitallu. Uku qajannguit marluk assiutitit siullermik takoriarutsigit. Sineriassuarput angeqimmat aperilaassavakkit sumiuna uani qajartortutit. Qimusseriarsuaq. Qimusseriarsuarmi qajartorujoortoq imaluunniit arlaannik qilalukkaasiga. Qilalukkaasiga. Tassa pinialupputit uani aamma. Taava aajuna takuneqarsinnaavoq. Qilaluk naalikkiga. Assip talerpiata tungaanut aat ersilaartoruna aat. Aap, una naalingara nillikartoq. Aap. Takuat, qangaava? Immaqa 13, 14 taakku arlaat. Tassa inuusuttunnguullutilli nammineerlutit qajartorlutit piniartalernikuuvutit. Suu. Taamaasilluta Samuel Simonsenip apeqqutaanut killingajalerikkunaavippugut, Saamup qimminut tunngasoq, immaqa qimminut perorsariaaseq, perorsaanertumik taasarnerpaaq imaluunniit qimmiuteqartarneq nunatsinni qimmit qimuttut eqqarsaatigalugit. Illit qimmitit soorunami aamma pingaartittorujussuuat aajuku assimi, assi takuinnarlugu qimmitit qanoq pingaartitsigivigit? Inissitsitersiititut atornagit taavani kullorsuarmi taakku pingaaruteqartorujuupput. Maannakkutut imaluunniit maannatut soorlu qimusseraatigiinnarnagit, sukkaniutigiinnarnagit kisianni inuuniarnermi pingaaruteqarpoq. Ukua qimmit pingaarutilerujussuupput. Tassa Avannaata Qimussersuani peqataasarputit tassa, sukkaniuteqataasarputit. Qimmitit aamma taakkua atortarpatit aat. Suu. Piniarnermut sukkaniunnermullu. Taava tassa Saamup apeqqutigisaa nuannerpallaaqimmat ilimagilluinnarpara isiginnaartorpassuit allat apeqqutaat pissanganartissagaat akissutissaat pissanganartinnerullunikku. Videomik takusassaqarpugut qimminut perorsaanermut imaluunniit qimmiuteqariaarnermut aamma tupinnarluinnartumik ataqqineqaatigisannullu ilaasut aamma takulaassagatsigit. Video siulleq takusassarput aajuna. Sususiuna? Sikerlaak sikisaattuarisaqattaarnerata nalaani qimusserlunga. Videoliarilaarnikuusara. Tassa nipi aalajangersimasut maleqqissaartarpaat qimmit. Suu, pingaaruteqarnerpaajuvoq, immaqa pingaaruteqarnerpaamik ilaa sikkerluttumik angalalluni qimmit sukkasuumik sangasinnaanissaa taanna. Aap. Malunnarporlu taava nipiliulaartut nipi aalajangersimasut taava tassa sangupallattarput. Taava tassa qimussertartut qimmiutillilluunniit qimussertartut tamarmik taanna atugarivaat, iu, taava saamimmut. Immaqa Avanersuarmi Tunumi taakkua qimusserpalaartaat allaapput. Kisianni kitaani assigiipput taama, assigiippajuppoq. Assigiinngitsunik aamma immaqa nipinik atuinngikkaluarluni oqaluullugit, imaluunniit oqarfigalugit, oqarfigipajaarlugit pineqarsinnaasarput tassa. Una video tullinnguuttoq takoriartigu qimmitit naalattorujussuupput. Qaagit. Tassa ikeriikatapput. Qanoruna taamatut piuminartigilertittaritit? Ilikkartarama qimmit. Suna aqqup soorlu uani umiatsiamik ikaallunga qimussertaqattaartarama taava umiatsiaat ilikkarnikuuaat. Ilaanni nillernagali umiatsiaat tulaqasoq ornigineraangat nammineerlutik oqaaseqanngikkaluartut ikaajorsinnaasoq. Taava una aappaa sikerlaap nalaani, sikiartornerata nalaani Kullorsuup kangia sikigaangat qimmit ikaallugit tappavani kangiatungaa misissortarnagit aalisarpiaq tikinneqarsinnaanersoq ikaatsorlugit. Taava aamma ilikkainnarlugu nammineq ikaajoq. Qimmimmi arlaatigut soorlu taamatut pikkorissimagaangata isaasalerlugu arlaannik pattalaarneqartarpat soorlu pikkori? Uanga taamaaliortanngilikka. Kisianni naluara suna peqqutigalugu taamaaliortannginnerlu. Uanga pingaartutut misigisarakku, isigisarakku. Soorlu nipi aalajangersimaqqinnaartut taakkua qimmit ilikkaannagitsarigaat. Taava nipinik allanut assigiinngitsunik akeerlugu taanna ilikkarneq apilaattarnera malunnarpoq. Taava nipi aalajangersimaqqinnaartut atuinnarlugu. Qimmit ilaatigut aamma amaqqunut assingutinneqartarput, tassami kalaallit qimmii qimuttut. Ulorianartuupput aamma tamanna siumorneqartarpoq. Nukittoorujussuullutillu qimmit. Ingammik arlaqarlutik qimusserluni qimuttuugaangamik sukkasoorujussuusinnaasarput. Nipi atuinnarlugu illit aamma aalajangersimasumik qimmitit periuseqartittarpatit. Una video immaqa appilaarlutigu oqaluttuarisinnaavakka susoqarnersoq. Tassa aallapiloortorujussuupput tusaaqqilaassavarput oqarnerit. Sugamik ukua taama qisuariartigisut? Meeraallunga qimutsertalerama. Taava ataataga ilaanni oqaluppigivaanga Juunik angalallutit ajutooruit kisimiillutit annerivit nakkarivit sumilluunniit angerlartariaqaleravit sukkasuumik qaneriliissuit. Taava soorunami taamanikkut naluara. Oqarfigivaanga aqagu ajoqersuutitsivikkit. Taamanikkut isertigaaterujorujuuvoq nerani. Ininni allanut oqaatigequsaaginngilaq. Ineqarfinni nerikkaasaqaqusaanngilaq. Soorlu isertigaaruk. Maannakkut inngilaq. Maannakkut nerikkaaserpassuit. Soorlu sukkaniunniarnermi piareersarnermi atugaasorujuusartut isertigaanngillat. Taamanikkut oqaluttuutereeraangat aallaratta taava ingerlalluta qimmerissutaa nakkartereerlugit. Taava oqaluuteqqissaarpara allanut oqassinngeqqinnaartiga. Taava taanna oqaasia uneeqqutillugu maani saqqummiippara aamma isertigaajunnaarnikuugami. Ingerlanitsinni napariarsaatut naparitsit neeqqilaartut, taava qimmersut pangallisaartut. Pangallissillugit imannak takikulanngikkaanni ataataga ulluinnarni. Taava sukkangaliuk nuannaraliuk. Taava arpaleqartoq napariarsaalluni. Taava ikigami. Taava qimmersut pangallisaaginnarami. Taava uanga sukkangaliuk tunuani imaattoq qimmit isiginnaarlugit. Kaleqqeqqagai isumaqarlunga naparitsat neeqqilaarnerat neriniititut ateraa taama eqqarsarlunga oqaluttuaq malillugu. Taava una nipi atorlugu qimminni kaleqqikkai niverlunga, naparitsat sannaritaanut aporama. Sunaaffa puivikkalligali. Tassaninngaanniit ilikkarnikuuara. Annanniarnitsinnut sillimmatitut. Qimmeq qanorilinneqaraangami eqqaamajuaannartarpaa puiortarnagit. Taamaammat qimmiaraanerani, nutaraarnerani, taama sungiusalaarsimagaanni qimmiinnamik sinnera puiorsinnaanngilaa. Aa. Torrak, taamaalilluta taama takulaarpagut qimmit qanoq qimoriallaqqitsiginersimasut sukkatigisinnaanernut. Assinut ingerlaqqilaassaagut. Kaperlattartumiikkavit ilaanni ullukkuugaluartut immaqa taartuinnarsuarmik aamma qimussertarputit. Unnuami uani qimusserluni assi una assi pikkunarpoq. Allaannginnamiluunniit seqinnarissuarmi. Qanoq arlaatigut tammartajaarnartarpa taartuinnarmi immaqa unnuaannakkut? Naamik, tammarlunga misiginikuunngilanga, aamma ullorissat ersikkaangami tammarpiisinnginnami tamarmik inisseqqasarami. Taanna misigisartorujuuara angalallunga. Taava januaarikkunni qaammateqaleraangami ullukkuminngaanniit unnuaq qaamaninngittarami. Qaamaneq sivisuninngallu. Taava unnuaannaanersoq angalasarpunga unnuaannaq. Aa. Sunami tamarmik taarsigaangat ullorissat qaammassuarlu immaqa. Suu. Allaaqqinnerulertarporluunniit. Siunissaq eqqartoriarutsigu immaqa siunissaq tassa avatangiisit-saallugu siunissaq eqqarsaatigilaarlutigu ilaannikkut nasittarsimavutit. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk taanna qanoq-missaaq atortarnerlugu? Avataanut avannaanut angalaniaraangama nasittarpunga qaqqamut. Soorlu qaammartalaalernerata nalaani una qaammalaartalernerata nalaani. Taava angallavik avataani qanoq isikkoqarnersoq takorloorlugu. Taava aana uani sarpassinnerata nalaani qaammatit nungunnerata imaluunniit qaammatit ulikkaarnerat apeqqutaasorujuusarami sikip qanorinneranik sarpassinnerata nalaani seqittajaarnikut avataani. Ersippoq. Takuat. Ingerlaqqeriarutta tassa assinut qujanarujussuaq Jonassi. assiuterpassuatit, videoterpassuatit pissanganarluinnartut ullut arlaanni nangeqqiinnartariaqassavagut. Pissutigalugu massakkut putuuvoq, eqqorsinnaaviuk pinnguarilaartussanngoratsigu. Inga putunnguaq nanutaqanngikkaluartoq pinnguarfigisussanngorparput, taamaattumik aggersaarusuppara nunarsuarmi tusaamasaq Nukannguaq Geisler. Maanna Jonas illit aamma aggersaarutit takulaassagatsigu kina putuuvoq, eqqorsinnaaviuk pikkorinnerunersoq. Kina siulliorusunnerpoq? Nannukkajoq. Nannukkajoq. Nukannguaq, siulliussaatit. Uanga Arnakkajoq. Siulliuniarit. Naalanngeqaatit. Tassa putuuvoq, ikigaanni 3 pointi, sinaavanooraanni 1 point, eqqunngikkaanni 0 pointi. Nukannguaq qutsavigaarput, immaqa ukua illikalaassavakka. Ajunngilaq. Suna tamarmi pikkoriffigineqarsinnaannginnami Nukannguaq, nipilersullaqqeqaatit. Jonas Christensen. Nå. Qailuamik. Ja. Ja. 3. 6. Tassa ilikkareerpaa. Kalaalerlumigooq ilikkaruni. 9 point. Nukannguaq qujanaq. Torrak ajunngilluinnarpoq. Jonas tassa 9 pointerputit. Suu. Siulleq ikimmat tassa tulleriiaaginnalerpai. Qujanarsuaq aamma pinnguaqatigilaarsinnaagatsigut. Piffissaq ingerlapallappoq. Tassunga tamaanga killeriikkatappoq. Qanoq misigisimavit? Ei, nuanneq. Misileraagavit tassa ajornannginnaarpat aamma. Aallartinngillat. Tamakkattaaraluarakkit. Tupinnanngitsumik piniartuugavit ilikkaruit tassa. Taamaappasikkunartoq soorlu. Nå. Jonas, aqqusaartut allat assigalugit illit aamma pissaqartippakkit. Eqqormiussat aajuna, lommelærke. Arlaatigut immaqa. Yes, qujanaq. Iluarisinnik immersinnaavat. Issittorsuarmi qimussileraangavit immaqa kissassaatissannik imaqarsinnaavoq. Ila. Kaffi arlaalluunniit. Immaqa kaffi kisianni nillupallassagut tassaniikkunni. Qujaffiginiartariaqalerpatsigit kisianni suli suliassaqartilaarpakkit maani. Tassa aqqut 1, aqqut 2, aqqut 3-mut SMS-ernikut akornanni kina ingerlaqqissanersoq pinnariartussaanersoq illit makittussaavat takanna. Pissanganaq. Unnuk mannalu pinnariarnissaminut oqarasuaatikkullu attavigisassatsinnut makitaasoq tassaavoq aqqut 3-mut SMS-ersimasoq. Aqqut 3-mut SMS-ersimasunut makitaanikoq attavigisussaarput, pilluarit, tassuunnguaq attavigissavatsigit. Tassa oqaatigisinnaavara taamaasillunga aqqut 3, tassa SMS-ernerit uninnikuupput, uanilu ingerlaqqittuni makitaasoq massakkut attaviginialeruttorparput. Jonas Christensen, innaarsuit aallakaatitsinnut tamaat killinniartariaqaleratsigu, qujanarsuaq unnuk manna KNR TV-mut aqqusaalaarsinnaagavit. Uanga qujanaq. Attaviginiakkatta piareersarnerani nalorsinnginneranilu utaqqiisaani nipilersortut tamaanna appittussanngorpaat, sassarsuit takanna. Nipilersortugut Sassarsuit qutsavigaagut Kilinni Nukannguarlu. Unnuk mannalu SMS-ersimasuni makitaasut pingasuupput. Taakkunani ataaseq ingerlaqqinnikuuvoq. Ingerlaqqinngitsoortullu tamarmik 1000 kronissaqarput, aallakaatitsineq tassuugunnguaq naammasseriarpat attavigineqarumaarpusi. Makitaasullu aqqi taajulaassavakka. Unnuk manna 17.17-imut aqqut 1 allallugu SMS-ersimasuni makitaasoq tassaavoq Ilulissaninngaanneersoq Jonathan Gabrielsen, pilluarissorit 1000 kroninnapputit. Kaliinnarlugu aajuna Kangerlussuarminngaanneersoq aqqut 2-mut SMS-ersimasoq tassaavoq Adam Broberg, illit aamma 1000 kroninnapputit, pilluarissuarit, nuannerpallaaqaaq. Tassuugunnguarlu oqarasuaatikkut oqaloqatigisassara nalorsitassaralu. Qasigiannguaninngaanneersuusoq takusinnaavara, ateqarporlu Rakel Sandgren, aqqut 3-mut SMS-ersimasuni makitaasimavoq. Tusaasinnaavara oqaloqatigigipput, tassuugunnguaq utaqqilaaginnara Rakeli. Tassalu SMS-ersimasuni makitaasut ingerlaqqittut. Ingerlaqqissimasorlu oqarasuaatikkut attavigaarput. Rakeli, hallo. Hallo. Halloonnguaq, pilluarujussuarit. Qujanaq. Rakeli, Qasigiannguit aat? Aappi. Pappuppippi, pappuppippi. Uani nalorsiissummi apeqqutigisassara Rakeli, eqqortumik akisinnaagukku. Pisiffik Webshopiminngaanniit pinnatassaqarputit. Unnuk mannalu nalorsiissutiga eqqortumik akisinnaagukku eqqugassat pinnatassat tassaavoq: Allarutit isugutammik milluallaqqissorsuit 100 procentimik bomuldiusut arfineq-pingasut. Hej. Aappi. Rakeli, nalorsiissutissaq atualerpara, piareeqqariaruit, aajunalu apeqqut. Aappi. Ulloq kalaallit uagut pingaartittagarput pingaartitarpullu ullukinneq. Ulloq suna nalliussisarparput? A, decembarip ulluisa 24-ani. B, decembarip ulluisa 21-ani. C, januaarip ulluisa arfernat. Immaqaluunniit D, juunip ulluisa 21-at. B. D. B. B. Okay, B aalajangiulluinnaqqissaarpat. Aappi. Atagumi ulloq kalaallit uagut pingaartitarput, ullukinneq, ulloq suna nalliussineqartarpa? Eqqoriarpat B, decembarip ulluisa 21-at, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ja! Torrassuaq Rakeli. Allarutit arfineq-pingasut. Isugutamik milluallaqqissorujussuit, bomuldit 100 procentimik ilinnut nassiunneqarumaarput. Qujanarujuk. Ii, pissanganartuaannaq nuannersuanullu killippugut. Tassa uani kisitsisinik taasisussanngorputit. Tassuugunnguaq takusinnaasat malillugit kisitsisit qulingiluaapput. Itsiminngaanniit qulingiluat ilanngullugu. Taakkua tamarmik immikkut pinnatassartaqarput. Rakel, illit nammineerlutit kisitsisit sorleq toqqassanerlugu aalajangertussaavat. Toqqaannginninnili atagu pinnatassat suunersut naggammik takulaariartigit. Rakeli, suli tusaasinnaavinga? Aappi. Pissanganaq, sunamita pinnassaviuk? Aalajangereerpiuk kisitsisit sorleq toqqarusunnerlugu? Qassitoorujuk. Sassi? Sassi aalajangiuppat aat? Aappi. Nalunngilara Qasigiannguani kisimiinngitsutit. Kisianni isersimaffigisanni kisimiippit? Naa. Arlariikkagut. Aap. Rakeli, illit toqqarpat parnaarparput sassi aat? Aappi. Arlaat isersimaqatit toqqaasissagaluarutsigu asulimiatagooq. Kisitsisit sorleq toqqassagaluarpaagooq. Siiva, Siivamooq. Siiva. Siiva. Siiva sunaanersoq aamma takujumaarparput. Siullermilli illit toqqakkat sassi ammassavarput, tassaapput taakkua illit eqqugassatit, imaani eqqugassat. Pissanganaq sunaanersoq. Raakili, Qasigiannguit, eqqorpatit, pinnappatit. 15.000 kronit pilluarujussuarit. Isersimaqativillu. Qujanarujussuaq. Illillu isersimaqativit asuliinnartagooq atuunnavianngilaq, kisianni Siiva toqqarsimasuugukku eqqussagaluarpat iPhone-eq, iPad-erluunniit immaqaluunniit smartphone-eq Samsung pilerigisat. Aamma pilerinaraluassusia. Kisianni Rakel Sandgreen, Qasigiannguit, 15.000 kroninnapput pilluarit, qujanarsuaq unnummut peqatigigatsigu, qujanaq 2 kronit tapeeqataagavit. Akunneq naalluakutsoorusiuk. Taamaasilluta unnummut aallakaatitsineq tamaanga killinniartariaqalerparput. SMS-ertunut qujarusuppugut, ilissi Neriuffiit Kattuffiannut, tassa Neriuffimmut katersuiniarnermut 2 kroninik tapeeqataavusi. Sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqataaqqikkusoorusukkusi periarfissaqarpusi, tassani Ilulissarmioq Scan Inuk ApS-imi Nuummi ernisussiortoq, namminersortoq Tupaarnaq Bernt Andersen aallakaatitsivitsinnut aqqusaarumaarpoq. Akunneq naalluarisiuk, unnummullu qujanaq.